De Statec huet en Dënschden eng aktuell Etüd zum Thema Stierflechkeetstaux an déi heefegst Doudesursaache publizéiert. An der Etüd konnt festgehale ginn, datt d'Liewenserwaardung vu Fraen zu Lëtzebuerg 5 Joer méi héich ass wéi déi vun de Männer. Wéinst dem sech ëmmer méi änleche Liewensstil an der Aarbechtswelt an och wat de Konsum vun Alkohol an Tubak ubelaangt, kommen d'Fuerscher zum Resultat, datt sech d'Liewenserwaardunge vu béide Geschlechter an Zukunft ëmmer méi ugläiche wäerten. Lëtzebuerg ass vun 180 Länner op Plaz 12 vun den am mannste korrupte Länner gelant, heescht et am neitste Bericht vun der Transparency International. An de meeschten ënnersichte Länner wier d'Bestiechung e wäit verbreetent Iwwel. Deemno ass Afghanistan op der zweetleschter Plaz gelant, nach korrupter ass de somalesche Staat Somalia. Lëtzebuerg konnt sech bei der Bewäertung zur Korruptioun iwwer Däitschland positionéieren. Mat enger Plaz 12 vun insgesamt 180 verglache Länner kann een deemno festhalen, datt d'Bestiechlechkeet am Grand-Duché immens kleng ass. Déi stänneg Hausse bei der Weltbevëlkerung belaascht eist Klima. Dat geet aus der neier UN-Etüd ervir. Jee méi Mënschen nämlech op der Äerd liewen, desto méi CO2 gëtt fräigesat. Ëmmerhin ass dës Hausse fir ronn 50 Prozent vun den CO2-Emissioune verantwortlech. Ma net nëmmen d'Awunnerzuelen, déi stänneg am gaange wieren ze klammen, ma och de Klimawandel géif zum Beispill d'Entwécklungslänner am schlëmmsten treffen.